nangis dito yesa Kaning jejah sangat muri kanyekan waspada yang don kayu ne merupu taji ne mangkin ten keraso yang nel del toyan pengaksin nyane ya ring ya mo Pintu asil-silp Nulimang rimik manulame Ngelungsur agung pengampure nunas iwang ngering lingih ido yang yama dipati ya si be maronne nangesang meragwatmu nemangkin maka dilinggih ida iang jogor manik ngaruntuhang pangandika reng sang atamu. Menangis <tuh> Ia ning daging tel pengani doyang Do yang jogor manik Kati sangat mu Sangat mu Sane Odo kiyato atmoy istri yaning daging renteh penganikani do yang jogor manik udoh neke dewa sang atme atme ma padewekan lo idewa hayu banga <Sing> ngawat pari yesu doh ne kedewu sangat muluh pengideh gelah tekening idewu do idewu mukamen disunduk sanget idewu masal-selana ha apa niki Palu... Karmu... Jengkeng rana yang kekitu, pedas nawang, Ni suboane madan, Palu karmu, Kengken perbuatan dewa dugas hidup di jagat sekalu dini pupunin idewa. Pala nak do dok mau tuah palo karman idewo duga se idewo nu hidup ditu di jagat sekalone nya halo Dini sampun Pupuk hidup Asing-asing perbuatan idewuni Dugas hidup di jagad lemah Jelek kata yang melah dini subuh tampi bani dewa. Dini palo karmanya ne tarimo ban dewa. Wah. <tuh> Wah. inggi Hairewaune mandeg seka diasa pun daging pengadikan ide yang ya mu anu amu pera nemang kinjeg sagetan wenten malis sang sane rauh atmo puniki sane pedak tangkilah ademora reyi lanang lanang aa. yan buat atmo sane waurah punika wantah atmo kantun mapadewe kanalit semalih nyane meragolanang utawi meraga laki mator Jogor manik Nuli digelis ne mang at Morare punika tangkil ringida yang Jogor manik Raris matur atmorare punika siang eh ratu ampun Mekadi daging atur Atmo Mapa dewekan rare punike Inge Aratu betar Pidaging nawegang titiang Atmo Wawurawuh titiang aratu Tiii <tuh> Ra-re-ra-wa Wanda ngelungsur agung pengampura di tiang aradu Kadipurun prasangge titiang ngad pada ringjong palunguh iratu titiang at morade aratu. Yang iya mo nulia menyapu. riwau sakadiasa puni daging dagingatur at momod dewe kanrari nemangkin ya wis lingih ide yang ya mudipati ni apo adem mo rareprapat <Sess> ian bawos ide yang yamo dipati untah nyemrama majang reng sangat mo atmo sane mapadewekan rarya Sada oh. daging pengandikan deyang ya modipati dewa ratu dahating pelapan pisan ban ban wiakti nyambat saruat musane waurauh unik